Kenda kuthiria wagagia bwa ukari nteere cia Igembe, mucemanio jwa mukatha ni jwiki guntu guku kenda kwariria na gucwa ntaira cia kuthiria thina iji. Mukana jwa mbere mucemanione juju ni jutumikire amba ba pikipiki na kinya antu baria bari na michinka bakirwa bonthe ni bakuniri metho bubwega. County Commissioner wa county ya Meru akiari mucemanione juju na aritite watho bwa kurathwa kiri uria wonthe ukagwatikana akithithia winyangia bwa muthemba juriku kana juriku ari na muchinka. Wafanyabiashara akina mama wanataka kujua kama wakifanya biashara yao katika hapa Mutuati, mtu akienda Nairobi ama akienda nyumbani, akiwa anatembea hapa, ako na usalama wala hakuna nini? Salama. Wanataka kuhakikishiwa. Uri mworoto umunene gwa kuthiria mantu megie magwinyangia maa maithiritwe makionekana nteere mwanya mwanya cia Igembe North makonenie na waragia bwa ukaria, antu nabo bakiuga wamba bwa bikibiki na utumiri bwa bunduki butuikite kinyamara, koguo muntu uria akagwatikana ai na bunduki na uchirwe itagaria kinya ria kuringwa risasi. Kwa sababu wale majambazi wote wametoka hapa na tunawajua. Tunasema kwa kauli moja, mwizi akishikwa, Bwana County Commissioner, uko na afisa wako wa polisi, huyo mtu apigwe risasi akufe. Mumeniambia hapa ati nitoe amri ya watu kupigwa risasi. Mnataka tupige watu marisasi? Mnataka hivyo? Wacha tufuate sheria, tafadhali. Wacha tufuate sheria. Kinya wethirwa County Commissioner Fred Ndunga nareganite na untu bwegie kuringa kira muntu risasi, augite muntu uria akagwatikana ana bunduki igita arira musako uriku, akaringwa risasi gutari ntiri. Nijue hiyo mtu ako na bunduki, aniambie kama ako na barua, si ndio? Kama ni askari, anionyeshe karatasi yake ya askari. Si hata mimi niko na karatasi yangu ya askari. Naye huyo anionyeshe karatasi yake, ile inafanya yeye awe na nini? Yule mtu ako na bunduki na tuwe na ushahidi na uhakika ya kwamba ana bunduki wakati huo, wakati huo, sikieni, huyo atakula risasi. Kuri uguo indi mweri umwe nunenkaniritwe gwa muntu gwonthe uria na bunduki kiutate na watho amicokie kinya gwethirwa tugu akathingatirua nyuma ya mweri umwe. Kama unajua uko na bunduki, usiningojee kukutafuta. Usiningojee kuleta askari kwa boma lako. Rudisha. Leta kwa police station, peleka kwa DO, peleka kwa DC. Hiyo bunduki tutaipokea na tutakuchukulia hatua. Lakini baada ya mwezi mmoja, si mumeitana? Na mtatupata. Na bwegie gwamba bwa bikibiki bwa butabarikitie mono, kiara gikiorotagirwa nteere ino cia Mutuati ukirikana ino bikibiki ira njingi cia gwamba aciragwa. Wacha leo tusikie kama Nkomori watakaa ama watafanya nini? Nimesikia mkisema hapa ndio wezi wa pikipiki wako. Na nyinyi mmekubaliana na hiyo? Mnataka kuniaibisha, eh? Mimi ndio nachunga wezi wa pikipiki? Kama mnataka wizi wa pikipiki ukithiri, vicheni. Kama wewe unajua pikipiki iliibiwa LRA, imekuja imeuzwa Mutuati na hausemi, na unajua fulani ako nayo, utakuwa umesaidia hiyo kesi kweli? Lakini mimi nataka kuhakikishia kwamba kama mwenye anasimamia uchunguzi na investigations kwa hii county, hiyo story ya Ngomori itaisha hapa. Mambo ya wizi wa pikipiki yatakoma kuanzia leo. Mbura ithiite na mbere na kuura, na arimi nabo bakirima menda yao, arithi nabo ibarutiritwe mukana ati muntu atikareke ndithia cia kithungira mundani igwa muntu. Hautakuwa na ruhusa ya ng'ombe wako kuingia katika mashamba ya nini? Madam DCC, ng'ombe wakiingia pia, huo ni utapeli na hiyo ni ukora, walipe haraka iwezekanavyo. Na nataka niseme hivi, vile tulivyoamua kule Tigania, ndio vile tunaamua hivi leo. Wakati mifugo imepatikana kwa shamba, ishikwe yote, ipelekwe kwa police station. Usijichukulie sheria mkononi. Weru Weekend kuma Mutuati, Igembe North, Peter Nicholas. Ciao.